Estoy aquí, mortal. Por mi pueblo. Y Sherado. Aset Abalana. Bah, juegos de niños. Por mi pueblo. ¿Ves algo? Estoy aquí, mortal. Y Sherado. Tanta cháchara me aburre. Y Sherado. Aset Abalana. Andúfala. Por mi pueblo. Por ahora. Andúfala. Por ahora. Andúfala. Por ahora. Por mi pueblo. Bah, juegos de niños. Aset Abalana. Bah, juegos de niños. Los incineraré. Por mi pueblo. Andúfala. Por mi pueblo. Se quemarán. Bah, juegos de niños. Por vueltadas. Por mi pueblo. Bah, juegos de niños. Andúfala. Por mi pueblo. Por ahora. Bah, juegos de niños. Los incineraré. Por ahora. Aset Abalana. Por ahora. Bah, juegos de niños. Aset Abalana. Por mi pueblo. Bah, juegos de niños. Por mi pueblo. Se quemarán. Por vueltadas. Aset Abalana. Se quemarán. Andúfala. Aset Abalana. Por ahora. Por mi pueblo. Por la sangre de la nobleza. Los incineraré. Por vueltadas. Los incineraré. Bah, juegos de niños. Aset Abalana. Andúfala. Aset Abalana. Bah, juegos de niños. Por vueltadas. Aset Abalana. Por ahora. Bah, juegos de niños. Por ahora. Andúfala. Aset Abalana. Bah, juegos de niños. Andúfala. Los incineraré. Aset Abalana. Andúfala. Tanta cháchara me aburre. Por ahora. Se quemarán. Por mi pueblo. ¿Más trabajo? ¿Ves algo? El mal se acerca. Por ahora. Andúfala. Por mi pueblo. Andúfala. Por vueltanas. Bah, juegos de niños. Se quemarán. Los incineraré. Por ahora. Por vueltanas. Por mi pueblo. Por ahora. Por mi pueblo. Se quemarán. Aset Abalana. Sangre de la nobleza. Los incineraré. Se quemarán. Por ahora. Los incineraré. Andúfala. Se quemarán. Los incineraré. Por mi pueblo. Se quemarán. Andúfala. Estoy aquí, mortal. Bah, juegos de niños. Por vueltadas. Los incineraré. Por vueltadas. Por mi pueblo. Bah, juegos de niños. Se quemarán. Por ahora. Bah, juegos de niños. El mal se acerca. Por mi pueblo. Los incineraré. Por ahora. Y Sherado. Aset Abalana. Por vueltadas. Andúfala. Aset Abalana. Se quemarán. Los incineraré. Por vueltadas. Por ahora.
Por mi pueblo. Los incineraré. Va. Juegos de niños. Aset Avalan. Andúfala. Se quemarán. Los incineraré. Se quemarán. Los incineraré. Aset Avalan. Va. Juegos de niños. Por vueltanas. Por ahora. Los incineraré. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Andúfala. ¿Ves algo? Se quemarán. Aset Avalan. Por vueltanas. Los incineraré. Por mi pueblo. Por ahora. Aset Avalan. Por mi pueblo. Andúfala. Por vueltanas. Se quemarán. Por ahora. Andúfala. Por mi pueblo. Los incineraré. Estoy aquí, mortal. Tanta cháchara. Killing double kill. Estoy aquí, mortal. Se quemarán. Por vueltanas. Aset Avalan. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Aset Avalan. Los incineraré. Por ahora. Y Sherado. Va. Juegos de niños. Por ahora. Por mi pueblo. Por vueltanas. Los incineraré. Por vueltanas. Los incineraré. Se quemarán. Andúfala. Por mi pueblo. El mal cerca. Va. Ve. Juegos de niños. Sherado. Por mi pueblo. Andúfala. Por mi pueblo. Estoy aquí, mortal. Andúfala. Los incineraré. Se quemarán. Va. Juegos de niños. Andúfala. Por ahora. Andúfala. Por ahora. Aset Avalan. Andúfala. ¿Es algo? ¿Qué es eso? Tanta cháchara me aburre. Andúfala. Los incineraré. Por mi pueblo. Por ahora. Va. Juegos de niños. Por ahora. Va. Juegos de niños. Se quemarán. Aset Avalan. Andúfala. Por ahora. Va. Juegos de niños. Andúfala. Por ahora. Por mi pueblo. Andúfala. Aset Avalan. Los incineraré. Por mi pueblo. Aset Avalan. Por mi pueblo. Aset Avalan. Por mi pueblo. Por vueltanas. Se quemarán. Por ahora. Va. Juegos de niños. Aset Avalan. Por mi pueblo. Los incineraré. Por ahora. Aset Avalan. Por mi pueblo. Y Sherado. Se quemará. Por vueltanas. Se quemará. Andúfala. Va. Juegos de niños. Por ahora. Aset Avalan. El mal se acerca. Estoy aquí, mortal. ¿Ves algo? El mal se acerca. Por ahora. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Los incineraré. Andúfala. Aset Avalan. Va. Juegos de niños. ¡Dame algo que hacer! ¿Ves algo? Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Y Sherado. Se quemarán. Por mi pueblo. Por vueltanas. Se quemarán. Va. Juegos de niños. Por ahora. Andúfala. Por mi pueblo. Va.
juegos de niños. Aset Avalana. Los incineraré. Por ahora. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Se quemarán. Andúfala. Por mi pueblo. El pueblo de nuestro Andúfala. hermano está siendo atacado. Por Vueltalas. ¿Ves algo? Tanta cháchara me aburre. Aset Avalana. Va. Juegos de niños. Se quemarán. Por Vueltalas. Se quemarán. Por Vueltalas. Monstruo. El mal se acerca. Se quemarán. Hermano está siendo Por atacado. Vueltalas. Aset Avalana. Tanta cháchara me aburre. Por mi pueblo. Andúfala. ¿Ves? Y Shenandoah. Estoy aquí, mortal. Se quemarán. ¿Hay alguien herido? Y Shenandoah. Por ahora. Andúfala. Juegos de Aset Avalana. Andúfala. Tanta cháchara me aburre. Por ahora. Andúfala. Por ahora. Andúfala. Va. Juegos de niños. Por ahora. Por Vueltalas. Por mi pueblo. Por ahora. Aset Avalana. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Por ahora. Se El quedarán. pueblo de nuestro hermano está siendo El atacado. mal se acerca. Los incineraré. Andúfala. Y Shenandoah. Va. Juegos de niños. Tanta cháchara me aburre. Por ahora. Por mi pueblo. El mal se acerca. Va. Juegos de niños. ¿Ves algo? Por Vueltalas. Estoy aquí, mortal. El pueblo de nuestro hermano está siendo Andúfala. atacado. Aset Avalana. Por ahora. Tanta cháchara me aburre. Andúfala. Se quemarán. Aset Avalana. Andúfala. Los incineraré. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. El mal se acerca. Y Shenandoah. Estoy aquí, mortal. Por ahora. Va. Juegos de niños. Y Shenandoah. Por Vueltalas. Por ahora. Va. Juegos de niños. Se quemarán. El mal se acerca. Y Shenandoah. Por Vueltalas. Andúfala. El mal se acerca. Y Shenandoah. Aset Avalana. ¿Ves algo? El mal se acerca. Por ahora. Andúfala. Aset Avalana. Y Shenandoah. Por mi pueblo. Andúfala. Por mi pueblo. Aset Avalana. Andúfala. Tanta cháchara me aburre. Nuestro hermano está siendo Estoy aquí, mortal. Y Shenandoah. Se quemarán. El mal se acerca. Por ahora. Va. Juegos de niños. Por ahora. Los incineraré. Y Shenandoah. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Por ahora. Andúfala. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. ¿Ves algo? Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Aset Avalana. Andúfala. Va. Juegos de niños. El mal se acerca. Tanta cháchara me aburre. Por
Por mi pueblo. El mal se acerca. Estoy aquí. Por ahora. Va. Juegos de niños. Andúfala. Va. Juegos de niños. Andúfala. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Aset Abalana. Andúfala. Aset Abalana. Por mi pueblo. Aset Abalana. Andúfala. Va. Juegos de niños. Por ahora. Andúfala. Por ventanas. Se quemarán. Aset Abalana. Por mi pueblo. Aset Abalana. Por ahora. Por mi pueblo. Andúfala. Aset Abalana. Por ahora. Nuestro hermano está Aset siendo atacado. Abalana. Por ahora. Va. Juegos de niños. Ana. Y Sherado. Por mi pueblo. Por ahora. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Por la sangre de la reina. Andúfala. Va. Juegos de niños. Por ahora. Aset Abalana. Por vueltanas. Se quemarán. Por ahora. Tanta cháchara me aburre. Por vueltanas. Andúfala. Por ahora. Andúfala. ¿Ves algo? Estoy aquí, mortal. Tanta cháchara me aburre. El mal se acerca. Tanta cháchara me aburre. Va. Juegos de niños. ¿Ves? ¿Qué es eso? Y Sherado. Por ahora. Andúfala. Por ahora. ¿Ves algo? Los incineraré. Va. Juegos de niños. Aset Abalana. Por ahora. Por vueltanas. Nuestro hermano está Se siendo atacado. quemarán. Aset Abalana. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Por ahora. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Y Sherado. Por ahora. ¿Ves algo? Va. Juegos de niños. El mal se acerca. Estoy aquí, mortal. Tanta cháchara me aburre. Y Sherado. El mal se acerca. Por ahora. Aset Abalana. Dominating. Por Cueltalas. ¿Ves algo? Va.
juegos de niños. Estoy aquí, mortal. El mal se acerca. Tanta cháchara me aburre. Y Sherado. Por ahora, el mal se acerca. Estoy aquí, mortal. Y Sherado. Por mi pueblo. Andúfala. Por mi pueblo. Va, juegos de niños. Por mi pueblo. Andúfala. Estoy aquí, mortal. Por ahora. Por mi pueblo. Va, juegos de niños. Y Sherado. Aset Abalana. Tanta cháchara me aburre. Se quemarán. Y Sherado. ¿Ves algo? Por mi pueblo. Por ahora. Va, juegos de niños. Aset Abalana. Por ahora. Aset Abalana. Andúfala. Los incineraré. Por ahora. Va, juegos de niños. Se quemarán. Andúfala. Va, juegos de niños. Aset Abalana. Por ahora. Tanta cháchara me aburre. Aset Abalana. Andúfala. Va, juegos de niños. Estoy aquí, mortal. Por mi pueblo. Andúfala. Va, juegos de niños. Aset Abalana. Va, juegos de niños. Andúfala. Hola. ¿Ves algo? Aset Abalana. Y Sherado. Andúfala. Va, juegos de niños. Estoy aquí, mortal. ¿Ves algo? Aset Abalana. Por mi pueblo. Esta cháchara me aburre. Va, juegos de niños. ¿Ves algo? Por ahora. Por Huertanas. Andúfala. hermano está siendo atacado. Por mi pueblo. Estoy aquí. Va, juegos de niños. Por mi pueblo. Andúfala. Va, juegos de niños. Por mi pueblo. Va, juegos de niños. Por mi pueblo. Aset Abalana. Por la sangre de la noche. Se quemarán. Va, juegos de niños. Andúfala. Por ahora. Por Huertanas. Aset Abalana. ¿Ves? ¿En qué puedo serviros? El mal se acerca. ¿Ves algo? Y Sherado. Por mi pueblo. El mal se acerca. Va, juegos de niños. Por mi pueblo. Tanta cháchara me aburre. ¿Ves algo? Aset Abalana. Están atacando a nuestras fuerzas. Estoy aquí, mortal. Tanta cháchara me aburre. Andúfala. Por ahora. Va, juegos de niños. Por mi pueblo. Andúfala. Y Sherado. Va, juegos de niños. Andúfala. Por ahora. Por mi pueblo. Va, juegos de niños. El mal se acerca. Por ahora. Por mi pueblo. Andúfala. Por ahora. Por mi pueblo. Va, juegos de niños. Por mi pueblo. Aset Abalana. Por ahora. Andúfala. Va, juegos de niños. Andúfala. Por ahora. Andúfala. Por mi pueblo. Por ahora. Va, juegos de niños. Andúfala. Va, juegos de niños. Andúfala. Por mi pueblo.
Por ahora. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Juegos de niños. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Va. Juegos de niños. Tanta cháchara me aburre. Así, avalan. Y Sherador. Por mi pueblo. Por ahora. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Por ahora. Andúfala. Aset avalan. Por ahora. Andúfala. Aset avalan. Por mi pueblo. Andúfala. Aset avalan. Va. Juegos de niños. Andúfala. Por ahora. Aset avalan. Por ahora. Va. Juegos de niños. Andúfala. Va. Juegos de niños. Andúfala. Por mi pueblo. Va. Juegos de niños. Tanta cháchara me aburre. Aset avalan. Andúfala. El mal se acerca. Tanta cháchara me aburre. Va. Juegos de niños. Andúfala. Por ahora. Por mi pueblo. Andúfala. Por mi pueblo. Estoy aquí, mortal. Andúfala. Aset avalan. Por ahora. Va. Juegos de niños. Aset avalan. Andúfala. Por ahora. Andúfala. Por mi pueblo. Aset avalan. Por mi pueblo. Por ahora. Va. Juegos de niños. Por ahora. Va. Juegos de niños. Andúfala. Y Sherador. Aset avalan. Por mi pueblo. Sé que Mega kill. por mi pueblo. Andúfala. Aset avalan. Por mi pueblo. Por ahora. Los incineraré. El mal se acerca. Estoy aquí, mortal. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Aset avalan. Besal. Andúfala. Aset avalan. Andúfala. El mal se acerca. Por mi pueblo. Andúfala. Por ahora. Andúfala. Por ahora. Andúfala. Va. Juegos de niños. Por ahora. Por mi pueblo. Andúfala. Va. Juegos de niños. Aset avalan. Por mi pueblo. Aset avalan. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Por ahora. Y Sherador. Andúfala. El mal se acerca. Aset avalan. Por ahora. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Por ahora. Andúfala. Va. Juegos de niños. Por ahora. Aset avalan. Va. Juegos de niños. Aset avalan. Por mi pueblo. Por ahora. Andúfala. Por ahora. Andúfala. Va. Juegos de niños. Andúfala. Aset avalan. Se quemarán. Andúfala. Tanta cháchara Mi vida me por aburre. Azul. Estoy aquí, mortal. Va. Juegos de niños. El mal se acerca. Andúfala. Por mi pueblo. Por ahora. Por mi pueblo. Por ahora. Aset avalan. Por ahora. Va. Juegos de niños. Aset avalan. Por ahora. Va. Juegos de niños. Andúfala. Aset avalan.
pueblo. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Aset Valhalla. Andúfala. Va. Juegos de niños. Andúfala. Por ahora. Va. Juegos de niños. Andúfala. Por mi pueblo. Estoy aquí, mortal. Aset Valhalla. ¿Ves? ¿Dónde se derramará mi Estoy aquí, mortal. El mal. Los incineraré. ¿Ves? Tanta cháchara me aburre. Por vueltanas. Por ahora. Andúfala. Los incineraré. El mal siempre. Aset Valhalla. Se quemarán. Los incineraré. Por ahora, tanta cháchara me aburre. Por vueltanas. Monster kill! Andúfala. Aset Valhalla. El mal se acerca. Por ahora. Y Sherado. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Andúfala. Por ahora. Va. Juegos de niños. Andúfala. Se quemarán. Estoy aquí, mortal. Va. Juegos de niños. nuestras fuerzas! Tanta cháchara me aburre. Por vueltanas. Aset Valhalla. Estoy aquí, mortal. Por mi pueblo. Juegos de niños. Aset Valhalla. Por mi pueblo. Aset Valhalla. Andúfala. Va. Juegos de niños. Andúfala. Va. Juegos de niños. Por mi pueblo. Por ahora. Va. Juegos de niños. Aset Valhalla. Andúfala. Por mi pueblo. Los incineraré. Por ahora. Andúfala. Va. Juegos de niños. Aset Valhalla. Va. Juegos de niños. Por ahora. Y Sherado. Se quemarán. Aset Valhalla. Por ahora. Aset Valhalla. Por mi pueblo. ¿Veis? Aset Valhalla. Por ahora. Por mi pueblo. Aset Valhalla. Triple kill! Tanta cháchara me aburre.